Los hackers lo volvieron a hacer y esta vez su víctima fue la conductora de TV Azteca Deportes Patricia López de Lacerda. De Lacerda se encontra em Rússia como parte da equipe de Azteca para cobrir a Copa del Mundo, pero eso no detuvo a los hackers que filtraram fotos de la conductora. Se rumorou que as fotos não foram para seu esposo, sino a um companheiro de trabalho, Omar Zeron. Pero o comentarista desmentiu dichos rumores em sua conta de Twitter. Inclusive, la mesma parte respondeu ao tweet de Zeron. La comentarista não se ha pronunciado hasta el momento sobre la filtração de suas fotos. A continuação te compartimos algumas de las razões por las que los usuários no devem de buscar este tipo de conteúdo. 1. Es una violación a la intimidad de las personas. 2. Es ilegal y en algo nos países como Estados Unidos, está penado hasta con 10 anos de cárcel mas una multa. 3. Favorece el enriquecimiento ilícito. 4. Fomenta a outros hackers a seguir realizando este tipo de acciones ilegales. Smoke shit.